Jaa, tere. Tänan selle sissejuhatuse eest. Tõepoolest, minu nimi on siis Kristjan Altov ja ma olen siin täna siis doktor Volobajeviga, et rääkida meie tööst ja kuidas keskkonnatehnoloogia laboris töötame välja tehnoloogiaid, et siis nii-öelda orgaanilisi lenduvaid ühendeid ja nakkusosakesi eemaldada siseõhust. Ja et me sellest kõigest nii-öelda ühtemoodi aru saaksime, siis ma teeks võib-olla väikse niisuguse lühikese kokkuvõtte kiirelt selle kohta, kuidas on see analüüsitud haiglate siseõhku ja millised probleemid seal siis võivad olla. Ilmselgelt, kuna haiglates on tihti peale haiged ja mõned neist on ka siis nakkushaigustega seal ja need nakkushaigused osaliselt võivad siis ka levida õhus, siis on haiglates tõenäoliselt probleeme nii viirustega, bakteritega, kui siis kirjanduse järgi ka siis seenhaigustega, mis võivad lenduda. Neist teab siis põhimõtteliselt publikum ilmselt rohkem kui mina, aga millest meie rohkem teame on võib-olla siis need kemikaalid, mis on samuti haigla siseõhus olemas. Osad, mis on siis välja toodud, on siis narkoosigaasid, ilmselgelt siis pigem operatsiooniruumides, aga siis ka puhastusvahenditest tulenevad formaaldehüüd, glutaraaldehüüd, mis võivad siis ka olla ohtlikud mitte nüüd ilmtingimatele patsientidele, aga võib olla siis meditsiinitöötajatele, kes siis igapäevaselt nende kemikaalidega kokku puutuvad. Ja täna on siis reeglina haiglaõhu puhastamisel või noh, üleüldiselt õhu puhastamisel kaks peamist varianti. Üks on siis õhu vahetuse loomine, ehk siis ventilatsiooniseadmetega tihti peale, kus siis väljast tuleb puhas õhk puhutakse ruumi ja ruumist tuleb nii-öelda vana õhk juhitakse välja ja soojusvahetiga tagatakse siis selle välise külma õhu soojendamine enne. Sellisel süsteemil on muidugi omad plussid. Tsentraalne süsteem, millega saab siis katta kogu maja vajaduse. Sisse puhutab välisõhk on reeglina kordades puhtam, seda on põhimõtteliselt kõik teaduse uuringud näidanud. Miinused sellise süsteemi puhul on siis, et see väljatõmme peab kindlasti olema ruumipõhine, eriti siis haiglates, eriti kus on siis nakkushaigustega inimesed. Ja välisõhku on vaja siis soojendada, mis on siis eriti meie kliimas oluline punkt. Teine variant siis, kuidas õhku puhastada või siis seda õhu kvaliteeti tagada, mis oleks vajalik eriti haiglates, on siis ruumipõhine õhupuhastusseade. Selliste seadmete puhul on siis tegemist põhimõtteliselt kastiga, kus on pump, kus on filter ja kus on siis UV lamp. Pumbaga imetakse siis õhk läbi filtri ja sellest UV lambist mööda. Filter võtab siis kinni väiksemad osakesed, võib-olla isegi osad bakterit, mingil kujul siis võib-olla ka viiruseid ja UV lambiga siis desinfitseeritakse seda õhku veel lisaks. Sellise süsteemi peamised plussid on siis, et sellega saab lahendada lokaalse probleemi, et kui meil on teada, et mingisugus kindlas ruumis või maja osas on probleem õhu kvaliteediga, siis saab sellise seadme sinna ruumi panna. Ja need filtrid vähendavad kindlasti ka seenhaiguste bakterite kasvamisruumi. Puuduseks on loomulikult see, et suurtes haiglates on palju ruume ja see teeks selle süsteemi väga kulukaks, kui seda igale poole panna. Lisaks on neid filtreid ka vaja puhastada või siis vahetada. Ja alternatiiv, mille kalla meie siis töötame, on siis süvaoksidatsiooni tehnoloogia, mis on annud siis väga lubavaid tulemusi just veepuhastamisel ja täna töötame siis ka õhupuhastamistehnoloogiate kallal. Ja selle süsteemiga oleks siis võimalik võtta nii õhuvahetuse kui siis ka lokaalse puhastamise plussid ja pigem siis vältida neid miinuseid, kui teha nüüdkene kombineeritud sirkuleeriv süsteem. Aga kuidas see süvaoksidatsiooni protsess täpselt toimib ja millega meie täpselt tegeleme, siis sellest räägib nüüd doktor Volobajev täpsemalt.
Tere, et minu nimi on Juri Polobaev ja siis ma jätkaks selle ettekande tehnilise taustaga. Et nii et sel käisoleva projekti käigus meie lahendame siseruumide õhus levivate saasteainete eemaldamise nagu probleemi ja siis käsitleme ka õhu desinfitseerimist. Ja siis nagu oli siin juba juttu olnud, et kasutame selleks fotokatalüütilist oksüdatsiooni ning koroonaimpus elektrilahendusplasma ja siis ehk nende kombinatsiooni. Nii et nende suureks siis eeliseks on kindlasti nende suur energiatõhusus. Ja nüüd siis siin slaidil on toodud skimaatiline see seletus, mis moodi näeb välja käesolev seade. Et noh, need mõlemad seadmed on pandud järjestiku, et alguses me genereerime või kunstlikult saastame õhku, siis õhk võib olla nende orgaanilise saastainetega rikastatud või siis mikroorganismidega. Nii et saastatud õhku suunatakse siis sinna koroonaimpulse elektrilahendus seadme sisse, kus toimub selle õhu puhastus ja edasi siis puhastatud õhk suunatakse fotokatalüütilise reaktori sisse, kus toimub nii-öelda järelpuhastus. Nii et selle protsessi tulemuseks on lihtsalt puhas õhk, mida võib siis antud tehnoloogiat võib siis kasutada näiteks haiglates või mingis muu hoonetes. Nii et alguses ma räägiks natuke teoreetilisest taustast, mida tähendab plasma ja siis kuidas me saame plasmat kasutada enda huvides. Sisuliselt plasma on neljas aine agregaat olek ja siis mis sarnaneb gaasiga, aga siis selles gaasis on teadud hulk siis osakestest on ioniseeritud. Ja kuidas me saaksime genereerida plasmat? Et seal on olemas selline meetod nagu koroonalahendus, et selle meetodi eelis on selles, et kogu see protsess toimub atmosfääri rõhul ja siis ja et selleks ei ole vaja rakendada liiga suure energia hulka. Nii et sisuliselt näeb see niimoodi välja, et meil on kaks elektroodi. Elektroodide vahel on mingi dielektrik, käesoleval juhul on siis õhk sees. Ja kui rakendada elektroodidele siis suurt potentsiaali, elektrilist potentsiaali, teatud kriitilisel punktil, siis need laetud osakesed liiguvad ühest elektroodist teise elektroodile suunda. Et see on laviinne protsess, mille käigus siis ioniseerub seal vahel olev dielektrik, ehk siis õhk. Et see energia hulk on päris suur ja siis tulemusel plasma helendab valgust ja lisaks ioniseeruvad need dielektriku molekulid ja siis ja me siis võime näha antud efekti looduses äike protsessil. Nii et küsimus on selles, et mis kasu annab käesolev efekt just õhu puhastamisel. Tegelikult plasma keskkond on suht reaktiivne ja siis selles keskkonnas toimub terve hulk reaktsioone. Ja tekivad igasugused siis aktiivosakesed, oksüdandid, nii et mis on hästi reaktsioon võimelised. Ja siis kui sinna plasma keskkonda satub saastatud õhk, siis kindlasti need reaktiivosakesed, reaktsiooni võimelised osakesed ründavad neid saastainet ja lagundavad neid. Ja nende aktiivosakeste hulka kuuluvad hüdroksüürradikaal, mis on üks võimsamatest oksüdeerijatest universumis. Ja siis samuti tekib seal osoon, mis on ka hea desinfitseerija ja siis aktiivaine. Nii et sisuliselt siis kui lisada õhu sisse või plasma sisse õhku, siis see selle tagajärjel toimub selle desinfitseerimine või siis puhastusprotsess.
Tehniliselt see näeb niimoodi välja, et pildil on toodud see meie laboris olev masin, et see masin koosneb kahest osast, ehk siis see osa üleval on see gaasikamber, nii et siin seal gaasikambris on asetatud elektroodid, nii et elektroodid kujutavad endast raami, kuhu on asetatud traadid, roostevaba terasest valmistatud, nii et see raam mängib katoodi rolli ning siis anoodi rolli mängivad plaadid, mis on asetatud selle raami siis mõlemast otsast. Nii et siin rakendatakse siis elektripinget, selle elektripinge suuruseks on kuskil 20 kilovolti, siis elektrit rakendatakse impulsidena ja siis iga impulse elektrivoolu tugevus on kuskil 300 amprit. Selle impulsi kestvus on kuskil 100 nanosekundit, et sõike lühike perioodile antakse pinget sinna elektroodide vahele. Nii et siis seal all asub veepaak, nii et sealt siis pidevalt retsirkureeritakse vett. Nii et vesi voolab siis tulevalt alla, nii et vesi satuks plasma sisse, nii et see on eeldus nende hidroksüradikaalide tekkeks. Nii et tuletan meelde, et hidroksüradikaalid on üks võimsamatest oksüdeerimisosakestest nagu üleüldse. Nii ja siis kui rääkida fotokatalüüsist, siis noh, fotokatalüüsist kui protsessis, kui nähtuses hakati rääkima eelmise sajandi 70-ndates, nii et Jaapani teadlased Akira Fujishima ja Kenichi Honda, nemad publitseerisid artikli, kus oli juttu sellest fotokatalüüsist. Nii et siis mis toimub fotokatalüüsi käigus? Et sisuliselt fotokatalüütiliste omadustega on igasugused pooljuhtmaterjalid, nende hulgas on kõige odav siis titaandioksiid ja need materjalid on päris huvitav omadus, et nemad on fotoaktiivsed, need reageerivad valgusega. Nii et mis juhtub siis, kui selle fotokatalisaatori pinnale satub valguse footon? Et seal tekib siis elektroon-elektroon auk paar ja siis need mõlemad osakesed lähenevad teine teisest eemale. Nii et enne kui nad tagasi rekombineeruvad teine teisega, siis võivad nad väliskeskkonnaga reageerida. Nii et näiteks elektroon püüab hapniku väliskeskkonnast kinni ja siis sellest tekib meil superoksiidradikaal. Aga elektroonauk on hästi võimas ja siis ta võib reageerida veega ja tõmmata veest elektrooni, meil tekib siis hüdroksüradikaal. Nii et me jällegi saime hästi agressiivseid osakese komponente, mis edasi reageerivad nüüd saastainetaga, siis tappavad bakterid ja siis sellest me saame kasu. Nii et tehniliselt fotokatalüüs näeb niimoodi välja, et siis teatud kandjale pannakse fotokatalisaatorit, et siis pildil on näha, et meil on klaasplaadid, mis on kattud siis selle titaandioksiidi pulbriga. Ja siis kasutakse UVA valgust, nii et see on ultraviolett spektri valgus, nii et sisuliselt võime kasutada päikese energiat selle valguse saamiseks. Nii et fotokatalüüs töötab ka päikese mõjul, mis on hästi tore. Nii et nüüd ma räägiks sellest, mis me oleme siiani saavutanud, et meil oli juba siis meil on tehtud juba eelkatsed, me on juba valmis tehtud esimene prototüüp ja siis me, no, et me tõestasime siis publikatsiooniga, et käes olev kombinatsioon töötab hästi efektiivselt. Nii et siis nüüd meie Kristjaniga otsustasime minna siis kaugemale ja nüüd ehitada juba täismastaabis siis gaasipuhastus seadet, nii et sisuliselt see näeb niimoodi välja. Siin pildil on toodud nende seadmete 3D-muudalid. Nii et siis sel
siin üleval on see plasmareaktor ja all on fotokatalüütiline reaktor. Et hetkel see töötab siis ultraviolet lampidega, aga tulevikus me plaanime ikkagi kasutada päikeseenergiat. Et siiani on juba siis valmis ehitatud mõlemad reaktorid, siis lisaks me oleme ka projekteerinud ja ehitanud siis õhu saastegeneraatorit, et me saame opereerida nende kontsentratsioonidega, kontrollida, mis moodi reageerib süsteem nende saastainete kontsentratsioonile. Ja siis noh, pildil on toodud juba siis need seadmed valmisolekus. Nii et me oleme juba algstaadiumil. Ja meie tuleviku plaanides on kasutada päikese energiat, nii et siis kuna mõlemad seadmed on noh, tarbivad vähe energiat, seega plasma reaktor võib töötada kas või päikese paneelidega, aga fotokatalüütiline reaktor töötab iseeneslikult päikese energia mõjul. Nii et siin aitab lihtsalt päikese energiat, et käivitada fotokatalüütilist protsessi. Nii et lõppude lõpuks me soovime siis ehitada täitsa autonoomset süsteemi, mis töötaks päikese energiaga. Nüüd siis lõppude lõpuks tuletan veel kord meelde, et käesolev tehnoloogia on tõesti energiatõhus ja siis mõlemad protsessid on efektiivsed nii saastainete kui ka igasuguste patogeenide eemaldamisel õhust. Nüüd, milles on probleem ja miks me vajame nagu koostööd teiste asutustega? Et no, kui rääkida mikrobioloogilistest analüüsidest, paraku puudub meil kompetentsus vastavas valdkonnas, et meil puuduvad analüüsiseadmed, mille abil me saaksime analüüsida õhku siis mikrobioloogiliselt. Nii et seega me siis sooviksime teha koostööd teiste asutustega, kes no, aitaks meid siis nendest analüüsidest ja üleüldse me oleme valmis igasuguseks koostööks. Nii et sellega ma lõpetaks ja tänan teid kuulamast. No tõesti väga, ma saan aru, et teised inimesed ehitavad nullenergiamaju ja te ehitate nullenergia õhku meile. Täpselt. Aga selline küsimus, et miks teil kaks erinevat lahendust on? Koroona impuls elektrilahendus ja fotokatalüütiline lahendus. Miks mõlemad vaja on? Asi on selles, et üks neist ehk siis plasma reaktor siis töötab efektiivselt suurte kontsentratsioonidega. Fotokatalüütiline reaktor siis toimib siin kui järelpuhastus seade. Ehk siis, et õhk oleks no, absoluutselt puhas, et ühtegi saastainet ei jääks siin seal alles. Nii et üks töötab kui ütleme niimoodi, et jämeda õhu töötlemiseks, teine on siis kui järel puhastus, et oleks juba peen puhastusefekt, et me saavutaksime lõppude lõpuks absoluutselt puhtad õhku. No muidugi see nullenergia, see on nagu geniaalne mõte, nii, aga teiseks küljest ka see võimsus, et kui me kujutame ette näiteks regionaalhaigla suurust haiglat, et kui suured need aparaadid siis peaksid teil olema, et seda õhku ära suuta puhastada? Raske hetkel seda prognoosida, et kuna siis hetkel turul puuduvad vastavad analoogid, et no, see on tuleviku plaanide küsimus, et ma võin nii palju öelda, et no, selle energiatarbe mõttes kasutavad plasmareaktor kuskil 50 watti või töötab 50 wattilise siis võimsusega ja see võimaldab puhastada siis õhkukuluga 100-100 litrit minutis. Nii et praegu need on lihtsalt sellised numbrid, millega me peame arvestama, sest meil puudub vastavad siis analoogid siis noh,
nagu õhupuhastusseadmete turul. Et... Aga siiski, eks ole, nendel seadmetel on vaja ikkagi päevavalgust. Et no selles mõttes nagu see näide oli, et paneme igasse ruumi eraldi selle puhastuse, et niisugused väiksed karbikesed teile ei tule, eks ju? Ei poolest võib ka väiksed karbid. Võid olla väiksed karbid. Päevavalgusega on muidugi see küsimus, et kuidas siis nagu, et kas öösel ei toimi, siis on ju, et seal on vaja ikkagi ka veel neid lahendusi mõelda. Et... No meie, ma kujutan seda niimoodi ette, et siis, et seada võib töötada nende ultraviolett lampidega öösel ja siis päevavalgusega, no siis päeval, et süsteem lülitub ümber vastavalt sellele, kas valgust on palju või päikese valgus puudub. Nii et ise on organiseeruv selline toimemehanism. No jah, et muidugi, et see meditsiinile situatsioon on teile omamoodi küll või noh, kõigile olnud ka äratuseks seoses selle koronaepideemiaga, eks ole, kui noh, mis on lihtsalt järjekorda näide, et aiglõõh peab olema et puhas, et väga, väga huvitav. Ja kõik siin samas meil Tallinnas, väga tore, aga aitäh teile. Aitäh.